Lau ya'aga göi no macoba so tumbuhan khöda ba Desa Tugala sekitar Kecamatan Sirombung. Dan tumbuhan dana ifadöhö fökhö geha. He eha diakibatkan rokok, si manö göi eha musiman, tapi no macoba. Beberapa mahawö ngawalö dalu-dalu andre si tobali famadöhö geha, ede sambua söfö-söfö, mohalö da'önö lima bagi. Dan si manö zui gunde, mohalö tölu ngawua, ba mudökhi, dan mufera'ö. Si manö mohalö lima sambua, dan mube'e zoyo gadulo. Sehingga mucampur da'ö fefu, lafera'ö, lasaring, labe'e ba galasi, dan haniha zofökhö eha. Langsung ibadu dan jaminan döhö. Dalu-dalu geha andre ni, ede gunde, tahalö gunde, tabusa. Selesai. No awai da'ö awena tadökhi. Tabe nidanö ma'ifu. Na tabe ba galasi. Na tabe ndima sambua. Awena tabe'e zoyo gadulo. Awena da'ö, awena takuca. Ara se bagi hamö le, dalu-dalu.